guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ouais, enfants. Ah, les enfants. Ouais, les enfants. Bodo no gbo le he. Go and ask. Uzanzan bodo no gbo. Zanze le. Useless man. Look. This is somebody's. This is spirit wife boyfriend. This is spirit wife baby father. Because the man that is dead, they no dey follow spirit drag the property. Lie, lie. How can somebody go wake up? Then you see say e dey hard for widow to marry that time. Some men go say, "No, your spirit husband, men no come to disturb me." No, say some women dey. If he marry, your husband no go let, your husband when he die no go let another man marry am. I know say dey die here. Man, I pull off her like. Una dey watch me. Una no pull off her like. Why the love and like your wall? Why the love and like if your neighbor? Una. Eh? If I like that, make you climb me. Eh? Say you want climb. How you want be? You will be like your little baby on top of my chest. Your little baby boy. You be like on top of my chest. Okpano weje. Shame on you. You are a disgrace. You only any lele. Better you no gree better. Many years for Europe, you no fit better. Come on, all your all Benin boys when e dey this thing when una come the same time. So don't, so they set their land. They so Kyoto. When they buy, they see say the land only 7 million naira. They will just say, "Obugbe ni we here." Before people go, they follow me, they drag am. Because not be all of them go fit build house put. Which one you don't say? The one wey be say they give you, they collect am for your hand. You know, you say, "May I bring one picture come?" Useless man. Oh, wage. Done. Wow, done. Oh, may I carry brother comot for there? Because they know I no need to put brother with you together. Wage. Done. Wow, done. See person. This one na widow, widow boyfriend. Now, no be husband, oh, e no be husband, can never be husband. You gotta tell say, "My wife, my wife, my wife, my wife. Lovely, go marry, lovely, I marry, lovely, go marry." They come Facebook, they find who be husband, who dey Facebook. Una get money. Una get money, who be that man wey dey Facebook? Their salary no go reach me chop. Salary no send that 700 bomele. Nonsense. If I be person wey like Benin men to date, I don't think the Benin man go get money. Benin people for don come out say, "I don't friend Lovely. I don't want." Because I no dey bring money. I don't fit date man wey no dey give me money. Even be relu. Na hit, no na take dey go. Hit. Na hit dey go. Na me market love. The guy say, he say, "Mama," he say e dey 500 though. You come see the hair itself for there. Ona hele gbe. Hey, ajabe no mi ayo aye. Ajabe no mi ya wu, no wu. Ajabe no mi ya wu. Ajabe no mi ya wu. Ajabe no mi ya wu. He say they praise himself for there. Ambassador, ajabe no mi ya wu. Ambassador of Uhe. That one say, as he just say, "Lovely." Man, come say, "See wetin Lovely say, come give me." Now say, "Eh?" And then the woman say, the person say, he say, "I send something, come give me." I say, now say, "Eh, find another thing talk." All the whole live video presenter, both men, both women, they will say, "Hey, Lovely, where me, bro? Talk another thing. Me send something for you." I no dey follow una play. You suppose know. Make you waku. Read my lips. I don't play with you guys. I follow una play. Because play wey I dey follow una dey play, na see finish. I know for hello. The most successful man of this generation. Ọmọ rẹ̀ ṣe, ọmọ rẹ̀ ṣe kọ̀tọ̀. Make the most successful men come out. The most successful men come be Enogie for e eye. You no dey shame. You don enter abroad. Enogie never enter secondary school. 1999, abi 98. No be you enter abroad. How old Enogie be that time? How old? Efiyeji, we efiyeji. Nukpea. Na eh? Butterfly. You wan turn to, you wan use the body take turn to caterpillar. You no go fit, you no dey reign. Yeah, go find better musician. Comot 400,000, you no see give musician. 500,000. Go and give it to a pa Akpube, make take you sing. Or go and give am to Sally Iyonawa, make take you sing. Or go give am to Esther, make use it take sing. Like me now, eh? If I say maybe me musician use me sing, I go pay, boom, 500,000. They don use me sing. They don give me album be that. All those one wey dey carry kpan kpan kolo kpan kolo. Una last for Itujo now. Come here, dey drink my energy for your prick. How you dey lovely? Ta! Twe, twe, twe. Weze ka unu no se na kone we ani ne konde mu no se weze ka doro kisi me. Twe, twe. You wey dey smell, when your belle dey hook come out, you wey belle big. You can't you go, go. Una know say if you dey do live video, useless man. Huh? Whether we be bani wo mu na, or wo mu e. Ono e bo wo. You dey catch me as you dey catch me so. Useless man. Wey dey fuck him mama, you no dey shame. Shame on you. Shame. Butterfly wey wan use himself take turn to caterpillar. Shame on you. John Koliko, shame on you. Shame. Shege barawo. Because he say Don Prince come. Now he wan come come. Why since when Don Prince no come say message to Lovely? Why you no wan come? Don Prince no dey talk. No see am today now. I talk to you. See say I talk to Don Prince. I know say Don Prince no dey talk. I know say Don Prince na small little boy for where I dey. Don Prince no reach shoe wey my son dey wear. Don Prince wey dey borrow clothes. Don Prince go party, he borrow clothes take go party. He dey call epa, epa, eh, that second one, Bizugbe. He reach there as he dey go house, he Bizugbe wife pack fried rice put for inside nylon bag with the chicken. Na lie. Can't deny am. Nebo gbera. Onebo ni wa ru ikeke keni no siekwa ni wa de va odua. Ẹran wa ki kere ni wa ki su duowo. Na so wo, na so wo, na so werere ke. Useless man. Look at the way he dey pump this thing. Dey pump fufu enter belle. Be like, oga block, oyele no filter block uvu. Oga bo na lo block, emi na no so e. E be like as rabbit, you know they hear in the two language. Is, you know rabbits now. When they dig hole finish, their escape route. That's when they dig hole finish now. Their escape route, they only quick block am like that. Now the inner, you know say if they go out, they go open am. If they dey come, if they enter inside house finish, they go use it, maybe take block am. They'll use pankane. The way wey they dey throw away, they dey pack fufu put for inside belle. E be like as rabbit, they dey use pankane, they dey block e hole. Shameless fool, you dey mad. Awala lie, we gbea, we suwon we deni, okwi go siruwa. We zanzan. Your mate dey show hotel. You dey go dey show us 1,000 naira, 500, 200, 200 naira lace for 1 yard. Lace wey no reach 10,000 naira. Now you come dey show us. Hallelujah, lovely girl, lovely girl. Ay, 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 ay. Say me, I send picture, come give her. Go and look for somebody that send picture for you. I don't even know if you live. Do you think I have your things or whatsoever? Then people wey dey watch you today, they know say you lie. They know say you dey lie. I don't even have to talk to that place because you are lying. The person say, "Mama," he say as he come dey talk of you, he say na so his view come dey go. I say, "If you dey go," say, "If you dey go." He say, come dey talk say, "I wan leave una now. Lovely, go marry. Lovely, dey find husband. Lovely." Who tell you say I no get, I no marry ghost. I no marry ghost husband. I marry my husband, Oyibo. But you go marry ghost husband, wife. Opiano marry ghost wife. Opiano marry ghost wife. Udi keju. Udi wewe before kweju. Frustration. See am, frustration. See am. Golo, golo, golo. The direction, man, you foolish old fool. Look at you. Wezua. Dog one, winna no winna lazy. Foolish man. The day and night they watch me. Who chagbo? Now I send this message for not be anybody. See am. See wetin put for neck. See wetin put for neck. E be like ancestors when they no dey serve. E be like ancestors wey village reject. Ancestors wey village reject, na be this one. We bind you. I rebuke you. I rebuke my every part of my body. Where everything dey low, make all man say, no dey shame. You when dey fuck a spirit wife toto. Spirit wife, na toto na you dey do. Already, all those Osono Nyame toto. Eba yo enya edi no se, mina no se ba fufe. Dem go fuck am finish for bed. Dem go carry am go main road. Fuck am finish for bed. Carry am go main road. How many man come dey, how many man go come dey help you? Spirit go come when you die, leave the wife, you go do. You go come, you go do. You go carry am go road, you go still go use the toto go do ashawo. You wan come dey compel me with useless prostitute? Na you male, female prostitute? I wear bear. You dey talk. You dey talk. Eh? The frustration no see egbe. You no see the way wey e take frustrate? If you reach Nigeria, go and ask am which car e dey ride. He go Nigeria, ask am which car e dey ride. We no get car. The day when this man thief 3,000 euro, na person house na he go. He no get house. Na one person na he carry am go house. Where? See Skiminya that day. As Skiminya reach Nigeria, even he say he road no good, his family come help am carry his luggage. He enter his own house wey he build with his money. Ajebo enamie no mie ya suhu no zuo ewo bi umokan ewa Hausa goat. Show your house. You get house, you no get. You dey talk to me. I am a landlord in Benin City. I be landlord for Benin City. I be landlord for Isha land. Come and show your own. And come and show us how many land you get. Useless old school. All your mates wanna enter, they don't get passport. You can't dey boast. Eh, Victor, you don enter flight. Victor, you don enter flight. Victor, you don enter flight. Na to enter flight, na dem dey talk. See that day, car wey Victor carry go house, Victor show the car. Before you know now, Victor go come show his house. You come sit down say, "I don't tell you no, huh? Aro tebe ni kpe ano gan we tebe ni ko ne kan. E no ka bo wa, o e pe no mo se se. E no ki che bo, na e be the one wey mo se pass. Who you dey talk to? Benin man, eh? Wey e come for Nigeria. E see wetin the first Benin men wey dey travel abroad. Dem see the way dem take build house for GRA. Eh? Na im make dem come Europe, make dem come see acquire things wey their mates acquire. You go come talk say dem wan come listen to you. Oh, I gbe ya. May I check am, may I come dey go. I use another day come give you woto woto. You see am? Na me come when this man start to dey gossip. E start for the first gossip when I hear for this man. E start for Ivie, when Ivie go greet am. I no dey lie. I can never lie. If you lie, make Ivie can dey say lovely. Ivie no. Now they gossip Ivie. That time when he do party, when Ivie from Austria go give am, go greet am. He say Ivie, he pack pint of Brazil come. Say Ivie dey craze. Many things. He say Ivie wey go BAVS. Say Ivie no well. Ivie na craze. Say no. He say Ivie dey craze. That is how he take just say useless Ivie. He say Ivie go sit down for here, he go get up. He go sit down for here, he go get up. He get the way when they dey behave. Ivie go dey scratch hair, Ivie go dey do like this, Ivie go dey do like this. Now that the woman say, wow, somebody went from Austria come go a party. Ivie, I no dey there. I no dey do this video say, may you go there. If you want make you go, may you go dey insult am. You no concern me. I no dey tell person say make come help me fight. Why I'm saying this? He say I say something come give am. Na im make me wan tell am say you no reach. There is no live video presenter. You go talk say lovely say something come give am. No. Even there is no live video presenter. I dey share video to. I no dey share video to anybody. I no dey share video. Put head. Because na im matter we dey talk. Put head. Na im make me come dey explain this one o. That time when I call am, the first time wey be say I call am, the first time. Yes. And the day when he with his sister, they come dey quarrel. When he with sister come dey quarrel, I don't understand. Then I come talk. As I come talk now, he hear say I talk for video, for live video. Then I come talk say that is widow and dead man wife when he go marry. When he go dey friend, no be marry. His sister come report to me. That is Vivian, junior sister come report to me. Na me even tell that one say, sister, I don't do. They all dey use pepper body take dey do settle issue. Then when he come call me, he come dey talk. Eh, if the guy want do this one, come call me, come talk o. I don't understand because the sister, his wife sister, he report to me. That is a dead body wife. I don't understand. Me with her come still talk. Ivie o, when he come dey useless Ivie, he say Ivie no baff, say Ivie dey smell. Na wetin this useless man talk be that. When the person tell me that, it is, I come vex. Then I come want make he stop, make he no go further. I personally call him. The time when he do something that time, he don tey now, he don reach 5 years. It's long time. Ivie, bless say wait. Whether Ivie, they never collect children for Ivie hand that time. They never collect children for Ivie hand. Now come carry phone, now come call her. I go tell her say, e get some things when you dey do when e dey fly now. Why you dey gossip, where you dey talk about Ivie when e come your party? He say, who tell me? Now I go tell am say, forget who tell me. Stop. No dey gossip to women. If I no tell you, come swear put, Ajebo. Useless man. Na me call am. Na tell am say no good. Ivie come greet, come comot for Austria, come greet you. He talk and say Ivie dey smell. This useless man. Na the person wey tell, that one come call me say, wetin this useless man talk about Ivie. He say e pain am well well. And this same person, he like Ivie well well. He say e pain am well well. You know hear? Even ja. Dem now come carry phone call am. Now come tell am say, Ivie come your party, wetin happen for there? You dey tell people. He was so surprised. Oh, well, you know, my, how you take call am that time? Oh, Timi, oh, you know say I like you well well. You know say I dey respect you well well. Who tell you? Who tell you? Now come tell am say, who tell me? I no fit tell you. Because now tell am say, you know who you tell. Now wetin, now so I take tell you. If you dey here now, dey watch me. Now come talk say, you know who you tell. Stop. How can person come your party? You begin carry phone. As you begin carry phone, you dey call everybody say, Ivie dey smell. Ivie come. And the luggage wey carry come, na so so pint full the luggage. Na so Ivie go arrange the pint, he go throw away, arrange the pint, he go throw away. Na so they carry the luggage up and down. Na so they arrange luggage up and down. He come talk say Ivie dey craze. I lie? I go the party. How I take know how Ivie take come? I go. Ivie go sit down for here, go get up. Ivie go sit down for here, go get up. Ivie no dey fit sit down for one place. Now the person come call me. He say, the person tell me say, see wetin this man talk about Ivie. Say e pain am well well. How can somebody from Austria come greet am? All of them just dey do hypocrites to themselves. They don't like themselves. That is why I don't like to play with them. They are hypocrites. They only use good mind to follow you waka. But you, when they talk truth, they go say, na you bad. Now I go call this idiot to me, I tell you, because I thought just now, say when I start this video, when I thought say he don't call me, eh? I no dey lie, because if they say come swear whether you don't call this man, and when I know say I don't call him, I no fit swear. Now e make me come talk say yes, make I remember say I still call am, no be only he one call me. He don call me two times. He call me when, even the time when he with Ajebo, he with Epa get problem. When I come talk say, ah, you for this man, I think he don call me reach three times, something like that. The time when I first do live video, he call me. Even I said the time when with Ajebo get problem, he call me. When I come talk say you no do well, you for call Epa first before you dey do the live video. He still call me for that one. Then the time when I first, the first live video when I do, he call me after I do the live video finish. That time when I tell Monica say make he no dey insult woman again. That first video, he call me. He can gossip, this useless man. He gossip die. Then he come call me for Epa o. He call me for the Monica o that time. Then he come still call me again. Which one for call me again o? E be like say his sister o. That is his sister. He come still call me for when Uji Murphy dey insult am. He come call me. He say he no dey with the woman when he dey Spain. He no dey marry the woman again. Na him he come talk say, me, I no even know say you even leave that woman come meet Vivian. If this man dey talk, your point, he no go let you bring your point o. Na only him one just dey talk. Only him one. If you want to, now that same thing still dey talk for, e still dey do for video. If you see say you want bring point come out, you go dey oppress your voice. You still dey do am for this thing. E no like correction. When e talk finish, just, if you don call, if you don dey talk, maybe you come talk say, okay, wait, e get wetin I wan see I put. If you just say make you just talk, you go just use another talk to cover it up. Now make me dey call am bebeye. This man don call me reach four times. He call me for the first time when I do video. His sister, that is a widow wey go stay in house. That one sister, he call me for that one. The time for Epa o, he call me for Epa o. The time for Uji Murphy o, he call me for Uji Murphy o. Na me call am the time when he dey talk about Ivie dey go. Na me call am. I no dey lie. I can never lie. And e no reach when me go lie for. You too small. Ajebo, you too small. You be little child. You no reach. Well, I say now, you dey mad. Erere agba be your mate. You look me like your mate. You dey craze. You dey mad. You this useless fool. You dey craze. Thing wey you don use hand do for house, bring am come out. Make we see wetin you don use your hand do for house. This is only thing. Look at you there. Irrelevant man. You see how irrelevant you are. And a responsible man that went to school, wey be doctor, doctor go dress like this, or accountant go dress like this, lawyer go dress like this, eh? Engineer go dress like this. This notorious, foolish, useless man. You dey craze. Think say Abiodun, when you dey put lie for your head that day, shameless liar. Now, una liar, una liar just naked. Now that Ivie now come call am. Now tell am say, "Bros, this thing wey you dey do so, stop am o. Na social media na you dey o. Make women no go dey laugh you for social media, say you dey gossip o." You go dey say, "Oh, thank you, thank you, ha, ha, thank you. Eh, who tell me?" Now say, "Bros, you know who you tell. You know people wey you tell. I no fit talk who tell you." I say, "Stop it." I no come reach today. He no know who tell me that thing. And he know say wetin he true true do na truth. He say, "Thank you o." Even talk, I say, if na another live video presenter now, you go come dey use am take dey do live. Did you know why I said this thing? This thing is years ago. E don tey. When this thing happen, when Ivie go a party, e don tey. Did you know why I said it? Eh? When he come say, I say something, come give am. Because I dey talk say, you no dey dress. You know say the last video I say, e be like say na Victor Mewa live video I for talk, I no know. I tell am say, senator, this thing, clothes, na people dey wear now. Senator suits, na people dey wear now. Senator suit, senator agbada, na people dey wear now. Na make am go bring picture come and say, "Lovely, come see me." Na me you wan dress for? Make I enter house, make I upstairs, make I go pack lace come. When I put scissors, I no sew again. You dey craze, nonsense. Obe, obe we. Eh? The spirit wey get the house, eh? E come still tell one woman say e dey see himself for bury ground. I lie? I lie? I no dey lie today. Everything wey dey happen for media, everything, I dey get information. Even that, when that one happen that time, I dey get all information. Only me, I no be person wey be say if you tell am something, e go come dey talk am. I no be like that. But why be say I talk this one? Oh, e say me go get time, get time, eh? Get time. I'll carry your picture. You don ever see your picture for my platform? My platform. Have you ever seen your picture in my platform? No. I don just sit down. I don carry your picture. I don go dey find your picture, dey go. You dey wear clothes. You don bath. Since when you dey abroad, you don wear shoe of 500 euros? Have you put on a shoe of 500 euros? Shoes, 600 euros shoe, you don put on. You dey craze. You dey mad. Your brain dey leak. Your brain dey leak. I bear. Na me wan come dey do this thing for you. Don bath. Well, I you never bath. Go bath. When I move your wa no akpe panega. You wey dem put for make dey wash plate up and down, dey clean house up and down, dey wash toilet, dey go, dey do everything. Na me you use chair, you wan use chair, come tell say you wan come intimidate me. Man, your intimidation is ordinary dust for where I dey. Omozuo, Vatian. Wetin dem dey call this man sef? Vatie. Na gbeya. Your intimidation is like a dust where I am. Your intimidation cannot penetrate me. Your lie, eh? I don't reason your lie. Your lie is unreasonable. I can't reason your lie. Because you are just a foolish man that don't know his right from his left. You don't know when you're supposed to wake up and you don't know when you're supposed to sleep. You sleep at any time that pleases you. Are you off? Your brain dey meant for your head. You dey craze. You don't know your mate. What? You want it plenty or little? Small. Nonsense. Say make I dey tell say I say something for her. You dey wear cloth? You dey wear cloth? You dey zuzu? Eh? The clothes wey I dey wear, the complete clothes wey I dey wear. If I put cloth for body sometimes, eh, e dey reach 200, 250. How much you take sew your native? Native wey no reach 50,000. Na im dey come dey tell say dem love, dey come show me this, abeg. Find another thing talk. I no dey even too like man wey e dey always dey native, dey native, dey native. I dey like men wey be say dem go wear trouser, dem go fold the trouser, dem go come wear shirt on top. Na I dey like, no be old man wey dey pack native put for body, come put one cap put. Come dey waka dey go like person wey e dey go inside bush, e dey craze. I dey come here and take this thing for my hand. Ah, your children for Spain, dem don get boyfriend. As Johnny Bizugbe, Johnny Bizugbe talk say your children for Spain don get boyfriend. Your children for Spain don get boyfriend. You no know how your children take dey eat. Useless man. Okpia no yeye konogo okpa. Man wey dey feed the, oh, oh. How God no go punish you? You think say you go stay with this woman forever? You can never stay with this woman forever. This woman go push you for outside. When we bet am, you go see am. And it shall come to pass. The woman will push you for outside. Ah, where you go? Where? Eh? You marry, you no dey shame. You wey marry spirit wife. Since I was born, me ma mi eke, me ma also go hire, or I marry widow, Osi Oluku, Odafe widow. Odafe widow. Oh, wait. You look at me. Do I look like, when you see me, do I look like somebody? Eh? Do I look like somebody? The native, they train. Native don't train me. I know when man dress. When man dress with all those blazers, you know blazers, that trouser, dem go fold am. Dem go wear native. Dem go fold the hand like this. Na im dey train me. Eh, train me. Eh, no we vioye gbeni. Na im dey train me. See am? You go fold am like this. The man muscle go come out. You know, that's why when the man go stand, you go know say, yeah, the man go tall, he go black. Man wey yellow like this, I no dey like man wey yellow like this. If I friend man wey yellow like this, e no dey last. Ikpia no see. If una see the one wey I see last night, na so he just carry my hand, he just give me something. I say, ah, see how this guy fine. Na that's why I first talk am once every time say, the men wey I dey see for dream, eh, if I wake up, eh, I dey fall in love with them. Maybe someone tell una, they'll say, na ogbanje man. If you see am, the dress wey that man dress, the dress with black trouser, the cloth wey he wear put, e come design with flower with black. Na so e reach. Now I wake up this morning. Una know say if I wear this cloth, eh, I dey flat, I no dey turn am. Na that cloth when I dream, see when man wear, when I see for dream, now I turn this one. Where wear? Eh, bro. Your children don get boyfriend. Your children don dey friend. The time when dem go marry now, you no go still go. About the good news, you know wetin dey happen now? Ajebo sleep with him mama o. Ajebo ya wo ijere Nigeria. Where my own? Papa, he's here. No mind am o. Obo, obo, obo ne stone. Obo no kuta. Una obo no kuta we mi e picture nu we mu ladian. We kwe mu e picture ni ladian. Ni da Ajebo na ruk mo mu we. Na jebo na ru e, ona je enika. Iya wewe nya ija jebo vi ya jebo no vi e. Iya we gbiyan. Omo, we je no we gbiyan. You never hear? They say as they comot for inside room, they sit down, na they come snap them that picture. And he come still snap himself. Another person come snap am. And that person use fake account take put am photo for Facebook. The this thing come enter viral. Na Ibizugbe carry, Ibizugbe dey use am take dey do video. Ibizugbe no know wetin that thing represent o. Na dey do am silent. Yana where yan wa no. For where I dey, awa ti me lupe zanzan wa. Na him the stay when I'll bring the picture. I'll bring the picture. You get where I go put the picture. Me I check am whether e dey my gallery. Eke no ma eke ni we ajebo we ye phone. Ojo Loveth. If this man talk to you again, you see that picture when mama for tie cloth for chest. I dey pray make I get am for here. Eke na jebo na we je, ya we je phone ne we ku e mi na orphanage home. Ogba no ke Nigeria re, o man wey come for Nigeria wey dey orphanage home. Jesus Christ. E dey orphanage home. Wa mi o. I'll go find that picture. I'll find that picture. I'll find that picture. If you want a picture ni, una hear? I'll find that picture. You see am? Una know wetin dem dey do, eh? Dem dey try to dey flag my this thing. Na so, I think how many dey watch me just now? 70. The time when the network do just now, they want they flag am. Na im the this thing, the view come comot. They just do the flagging now now. Una no fit follow my Facebook. Una can reduce people wey dey watch me. Na so dem dey do o. They will just reduce am. Now 70 na im dey watch me just now now. They as little till now see the time when they just make brrr. Na so, na their community failure. Na dem dey do am. Even if say na one person na im dey watch me, I go use am take saga. Una know say this my Facebook, eh? Una dey use am take dey play. But no be view I come find. No be money I come find. The truth wey dey, na I come find. One person can watch me, I will use it to talk the truth. You hear Atiti? You true true talk say this man, okan mi okan, epa Atiti, iya we we ye. Ojo Loveth, Loveth Edokpolo, this man wey dey insult you that day. They say they fuck him mama, useless man. Iya mi ye yi hu egbe for wuwu wa, iya na do to tari bai. Na people come talk say, eh, na wow. O, ha we we gba na ya we ye. O wa ni o wa ri ye la wu wa, o wa ya we ye. Ajebo wo ka. Na people come dey look o. Ewe we eri o ase Nigeria eri o eri o iya mi ye ya la za nu wu wa re. The mama go tie wrapper for this thing. We go come wear trouser. E na bye bye. E na bye bye. Ajebo, you no see your disgrace? I thought say na me wan come disgrace you. The person wey tell me, he say, I know say you no dey record. I say, I no go record you. Lie, lie. He say, if I say me go tell another live video presenter, say they go record am. He say, na only me wan trust. Say, I no go record am. Now say, sister, tell me I no go record. He say, trust me. He say, he know say I no go record am. I say, me, I go talk am o. I tell am. I say, me, I go talk am. But I can never record you. I say, I can never record you. Because if na another presenter you go tell, that presenter go record am. Through there, they go come see the person voice. He say, na him make am no go tell any live video presenter. Ajebo, ooh. You wey go dey insult Ojo Loveth, that Ojo Loveth your man wey right. Ojo Loveth no fuck him papa. Me wey you come dey insult, me man gweri me love ye. My go man love ye we gbima. You wey come dey insult us, you dey insult Lolo that day, Lolo. We gbiyan, iye gwi no biyan love ye. Ojolove wey dey insult that day. Ojolove ti nya gui egbi yan lo wie. Me wey come dey insult now, my go egbi ma lo wie. You see your life. Who you come still dey insult again? Epa Titi wey you dey insult. Johnny Bizugbe wey you dey insult. Franz Victor wey you dey insult. They all dey follow their mama sleep. Epa Titi gwiya elobia e alu eme. Epa Jebo, me we pa, oh, sorry, my brother, we wa se ihonu. Epa Jebo gwiya elobia alu eme. E yo wa ko carry video. Now the woman say, na only you wan trust. Say he come tell me, say, "Hey, Okpandu. Okpandu na here. Okpana gwiye elobie. Okpandu na here. Na him make life no better for am. Okpana gwiye elobie. No laluhe, no rije." Twe! See the way I speak for you. Fear. Ajebo, ni twe sinu se fear. If you say na lie, I lie. Eh? Ya mu ebo gbegbe gbiyu e. Do mu ebo gbegbe gbine. You say, "Lovely." Maybe they'll say, "Go bring juju come. Go bring juju come. Go bring juju." I'll tell the juju say, the juju man will come and say, "Yes, Oga, wetin dey find you?" Say, I'll tell am say, tell am make he swear. Iyan vije, wa vi iyan vije, wa vi ajo te boni. Iyu we ma de mu hu gbere te boni. Hu ere nya, e sa ikere. I will control you. Control your mama. Why you gbe ma be ba? How can they gbe ma be no hu no? O gbe no hu e no. If you dey go Nigeria, you go tell Vivian say dey go Nigeria. Vivian! Runaway man wey you carry for another woman hand. He dey sleep with him mama oh. Ajebo no gwiye lo ye de hwe mu. Una no see the picture. Una no see who tell una. Iya na go gba vini ye na gbe yin kave. Awe du woman we love me we we ran we na we a we me we ran we a ni gbe o vien gbo gbo ta you wa vien gbo ta you wa vien gbo ta you wa vien. E na we. Ogbe ye na ye ma se ke all this live video presenter ye. Ni ya record you tell Ye ti ye o wa no re bo na say tell me, I no go record you. Wetin I wan record you for? Now the woman, he come talk am. Owe, my sister say, eh, owe, ogbobo gbunu na, ogbobo gbunu. Me we, eh? Owe that picture na Jebo wi ye ya total ve Nigeria. Me we, eh? Owe ya da we ke awu efo. Hiye! Ajebo wi ye, we Ajebo wi ye, we ya na ahian. Say people come dey look them. Na so e dey do, na so e dey do, na so e dey do, na so e dey do. Na be that picture when im mama na rukmo mu ewe. Obi e na siko iya we. Agebo wa da hu ye fo. He, he, he. Ina we i. We no kwori hio man say obi e we, obi e we. Oh. Uda, na im make you no feel better. Okpe ano gbe lo bie. Now you dey insult Ojo Lovett. Ojo Lovett, you never hear wetin dey happen so. Make una go tell, go, if you be Ojo Lovett fans, go invite am make he come here. Tell am say make he come. Say the useless man wey dey insult am that day say, eh? Ogbi ye lo ye do say Nigeria. Vivian we ma emi no sunu. Eh oh, Vivian waru we bi ebi oh, Vivian. Vivian ri we ke ojo biki. Vivian we ma emi no sunu. Ah, the boy, the man that run away and leave his wife for Spain, he dey sleep with him mama if he reach Nigeria. You no see that picture? Vivian, you know that picture. Vivian, where picture ni na? Where the picture? Ni me ha. Ni ye na rukmo mudu. No na teta, go, yo, teta iwana, jebo na teta iwana. Iya we, agebo wa da hu ye fo, eri ajebo o. Eri o, o hu ye, ajebo we, awe o he no. We ri ju we, eh? Wa ri a wi he. Wa ri a wi he. We first he ta gbe we bi ne. Iki jeli ni no ke. You quick go die. Any ni no, any no ko we can get ready. The quickest death, na you go go meet. Try am. Try am say, "Lovely, na lie you lie. I dey see you no tie." Go carry ayelala. If you wan carry ayelala, eh? If you wan carry juju, come meet me. If you bring juju, eh? I'll carry you go one for Ishan land. Your mama go go. If your mama go, eh? Your mama do am. Once you dey enter there, your mama no go come back to Benin again. You go die for Ishan there. They go throw away am for Ishan there because any dead body wey that juju kill, don dey return am go house. You wan bet me? Na im make me for una for Facebook, I no wan follow una dey do something. Ya mue, eh? Oluwa no se ni ki swallow to. Ya re we ni ki reaction ki zoge. I will make sure say I split you. When you dey come, come dey tell say, "Lovely, do this one, Lovely, do this one, Lovely, do this one." You dey craze. Who wan marry you? This useless, hopeless, useless man. No munu fi weku wa wa ya ri eva e. Fue! May I speak for you? Fue! I never speak for any live video presenter. Fue! Fue! Ope mo ro iye o, ma we dey for me. Ow! Wa yo oge no? Eh? Wa yo oge no? If you wan go juju, eh? Come here, I carry you go juju. No here, but no here wey go quick kill you. Try and reach where I dey. I say the day na wish. Call a the day na wish. I say the day na wish. Say the soft that I have made them. A the day na wish go tell you. Go say you see that woman. Ogbanje down na e be. A the day, as a the day do reach, a the day carry my name go house. They tell the day say stay clear from that woman. Stay clear from that woman. They dey come Facebook come talk am. Ijuju, ah, that woman, Ijuju too big o. Ijuju, e no see who do ogbanje for am. E no see who do ogbanje for am. E dey say na ogbanje. Wey anything wey dey do, your ogbanje too strong. Wa name ta elia ya luwinya. You don finish, you go craze. Okpano wije. Okpano wije le. Okpano lelija. Me my name will take do. I never see for Benin. When ikwo voi bae. Ajebo ase Nigeria. Iye ogulowie. Ajebo when they fucking mama, you know they shame. You know they shame. You see karma. Now karma ain't they worry you so. You know say if karma wan fall for people, eh? Awa shanju. Okay, I buy no me, you can eat nylon bag. If dog wan die, you go dey chop grass, dey chop nylon bag. You know say, oh, this dog wan die. See your life. You see your life. Ajaba when they fucking mama. Ow! Oye kia no tell me. Igwe ya bia teti you we tererere tererere tererere. And when you went we come when your mama breast when you suck. Why ye kia you we ohe? Who are sucking a breast in all you we? Fue! Fue! You see the way I take dey speak for you. Ajaba no guje lo ye ne kwe mu no raveki. I bear. Come out again. Come out again. May I come blow everything for you. Go na go see that picture. Nije ya total. Ogiri obi egiri kia yo efo no na gbe pada yo. Obi eri kia yo efo ne. Oda gbe pada wo. Eri ri owu. Iya we obi e ko ni with pikin go comot for inside house. Iya ire iya gbe iya gie we ah ah. Omo no we je. Ajaba wey dey fucking mama, you are a bagger. You know the shame. No, I go find the picture. I will bring the picture. I put am for my wall. I put the picture for my wall. If I no fit do am this night, I will do am tomorrow. Una go see am. Una say, eh? So, people wey dey block this picture, they no know. Okwo no gbide lo bie o. Ajebo no mu hu gboto. That window. Na that window, lazy man. Obewe, lazy man, lazy youth. Tell her, my personal person, tell her make stop to dey fool Edo men. And the worst part of it, ona we gbiye lobie. Did you know that, eh? Orphanage home, eh? Na him mama, na him dey fuck him mama, orphanage home. Hi! Na him make that orphanage home no progress. Alu, abomination, emi awa, emi awa. Oje no luwo tedo. Emi awa, alu, abomination. Shalom si he. Ihe asha amu ki mwenega. And I go tell you say, go Nigeria. Come, this juju come. I will tell say, see juju when go go. Anywhere we Edo ni, we will carry the juju comot for Edo. We carry am go place. Hey, check out whether you come back to life again. Eni atadare to. Na there they go tell say make they go bring mat wey they go take bury you, bury your useless mother. Okwoni, na this thing na dey sleep, orphanage. Your mother is a homeless woman. Ije na homeless woman. Emo wa ma eto pa na ma eti bo wa ri jejo. See all the Benin men. When be say na village, na their mama dey that time. Or some of their papa house don spoil. They'll say, "Mama, this papa house, I want change am." You go change the papa house, you go put him mama. Okpe mama e sabo bo wa ni je e. Come dey talk of, "I love you, Ashawo. I want to ashawo you. Ashawo, I want to do you. Lovely. Come." You dey craze, you marry. Who is that woman that married this irresponsible fool? This compound fool. This man is a compound fool. E wo bi, ama mi eva ya o egbe. O gari, agbon ya ari school, ene rugbo rugbo ari compound, o aru lelega. This man is a disease. Look at this man. Oh! Oh. Come see say, true, true say, I no see husband marry. This man. Wetin I dey use this kind man do? This kind man, no, I no like am. Owenwen. Man dey, na nipple, na man dey get. Nipple. Ewe. Ewe. Okpe ewe. A man chest, eh? E get as e be. Man chest get as e be, you know? You go get six pack. Eh? You go get one, two, three. See am? One, no say for here, no, man no get breast. Na here go start. Here, na six pack dey start. One, two, three. Here. That is three for this side, three for this side. Ajebo no get six pack. Me, I want we call your talk. Echo, equipment. Eh? Ajebo belle be pass my belle. The belle be open like this. Na so the belle be, e be like pregnant woman. The belle dey shine one, one, one. Ovia. Adulteress no gbiye u. E dey adulteress no gbiye u. Eya, eyo eko. This one na. Now this one they supposed to give am eko bete. Ajebo ne ko bete. Ajebo wey dey woto im mama woto woto. Wetin I wan use you do? You get six pack? Say for example now, they come put men for line. Say Lovely come choose. I come leave man wey get six pack, wey be say e go stand. E dick go stand. Men wey get six pack, e dick go stand with better papa scalp. I show your prick just now. Down. No hair for body, no hair. Ah, mo pe ana ene to we gbe, ene to we we. No get hair for chest. You no get hair for here. All your mates, if you see all the old Benin men, some carry Osama Bin Laden. Now, some don dey barber am. Osama Bin Laden no get, make una see here. No hair. No hair. Hair no dey. Efulefu. No hair. Look, no hair. Nothing, nothing. Egbe wa po awo. Ohu no hawa. Wetin I wan use it do? I come dey rub your belle like this. If you dey touch man chest, the nipple you go check am, touch am. Then when you go dey romance am, you go dey gap. The six pack go dey gap. Ekia no we mudia. We ekia mudia, you say you wan climb on top. Abeg, me I no come teach you how we dey run the package. Nuwa una are kia ne ye tene tene. This your prick now, person no go fit sit down top, you go say, "Ai." Obi wu down o we je. Your ekia no go we. Ekia de kia. Oigele mudia with better papa stab. If you wan sit down, put your fair, arrange yourself. Make no go chook you. Na that one I lovely dey groove. Ave kia mimi na ekia no kpodona. Ekia wey be say if you just touch am, go don dey make yo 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 akun. Ekia no go na kun. Ekia no go kun. This one, this one kun na. You know see am why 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 na. Better papa scar see am, see am, see am. Oi mo di papa scar go hold am, no see am. Oi mo e won. Oh we wa le fiam. Okun ekie na ri ri ewu na. This one prick no dey sweet for toto. We know the dick wey dey sweet for toto when you get better papa scalp. The papa scalp go be like this. See am? No no na mu ye e boss as no no gbe wen. No we ye dress. A dress in wet dress, I dress a dress in here. You know they see, you know they look this thing. When they go sew senator agbada, you go feed them boy with better blazers, blazers. This thing when they go put trouser. You know they see am. Oh, wait, dress is not dress. Yeah, wait, wait, lovely. Come post this one, come for me. Lovely, post something for you. For another lie, lie. The people when you even dey talk self, they know that you are a liar. Lovely, no dey play for well na day. I know you people, you guys, you lie too much. And I'm a caretaker. If I want carry the cassava, ekia, bella ekia, ewe. Me we me mwe Bini guy. E Bini guy no man yo tori. Owa me ye tangbe we ami o erubu. O erubu ekia no re. You go see the papa scalp o ye gbiko. If he enter you, he go full. You go feel the heat. This one, if you put am for where they put am, they say you don't put am. Ekia na you You go feel am say something comot. Hey, na na yere. You no know whether e comot. Awe na ni ayo you weku e. This one dey piss for inside kpekus na. E na ayo you weku e. Wa gbe we me kia. Do you have what to we me kia? E na re kia na weku re re. Ave spam ne piripiri yo biri yin agbe. The real man of the living. If you do finish, you won't clean your body. You no go see sperm clean. Or release you work well now. Pure yo. Oh, hey, lovely guy. Now people wey don't know the taste of dick, now they carry you now. I don't feel carry you, man. Before we hook your buck, if the man dey spin you, suffering the first dey say, I dey na. Come on, tell you how you dey see. I dey na play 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 play. You come, you come play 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 play. You come chook am for inside this thing. You go check Ebola. You go feel and say yes, this guy carry something. Ah, no. This one no get. Ah, why Barenalu. This one, this one, yeah. Ekiwe masimeto taji. Omanse. Tima, I dey way. Guy, women wey know the taste. And that those one when I come see my oyibo and this thing ekia oye gbosi. Ya won kia won ya shan dey wake ka balance big go. Or dey balance like e go before you go enter. Yeah, no, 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 women know now. Women when their husband gets better cassava now. The papa scalp go fine. They like papa scalp well well. Oh my God. Wey me the papa scalp. What that mean? I mean, I fake jena e kona no so erebe. O iri eri e no na mu kia na ewo bi ewo bi e ya me na ya wo ha. This one na antelope. Which this one na this thing. Emi na na hi e monkey, e monkey wey go dey don come. This one na monkey na. Eh? Oh, na I very good. Lovely. Lovely, now look me. Lovely, now look me. I look am like this. Bro, may I not look you? Wetin dey you? Your chest. Oh, yeah, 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 na wall of Your chest be like where the one that remove feather for fowl body. Now, so your chest be now. The day when I go block you, I will go block you with one fowl when they remove hair for your body. Na so the this thing be. When my enya, enya weje. You no dey see am. You no get body. You no get chest. You no get shoulder. You see man wey get shoulder, go reach ground like this, fuck, come like this, cough like this. Then you go, oh, oh, na him make well. This one no get this thing. Make we no come dey talk. You don see, eh? Make your guy lie down for bed, or make your husband lie down for bed when you get better, when you get Ebola. Maybe say the light wey una on, na small. Look, Yahweh Gbowa. If your guy just relax like this, say e dick don stand. Una no know. Open am make I put am now. Una dey quick pint, quick brazier. Now una dey. We wey be say we know the taste of cassava. My kpokpe gbe ye wan gbon. Asha wa na too. Lovely, come marry. Lovely, go fuck. Lovely, go. We no fuck. We agele fuck. We can too. Egani lo wiene, your boy or your husband or your fiancé. I just lo wiene, why just ya gist? You know, na just a gist because not be every day be iwene kiamuhe. I don't relax, I just a gist. Then you know say as you near am now, you eat dey tap your current. E cassava go come stand. When cassava go stand, look, look Egbowa. Say una go get small light like that, or you dey use phone take dey play. Look at these people. Now me, you wan come tell am about cassava dey craze. Think say na anyhow man I wan marry, or anyhow man I dey marry, or na I go carry this one through, when I carry this one. No, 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 I'm a responsible woman. If you dey know say when you dey use your phone dey play, light go dey inside house. Then where I go go, why cassava no go, ya show we go wa. Many women don experience and I don say, lovely, this woman, you go school. For wall, now you see your guy, when you lie down like this, ye kia mu diame. Now wall, now you go see the shadow of the dick for wall. Shadow of dick. Oh, now. Where they want see this one? This one no dey. Ema, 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 mairi ema ori nya, mairi nya ori ekwe, mairi ekwe ori ripe plantain. Egbe iye, egbe ere roje. Egbe ije vi, emi na no wu. Oje ve enye no wu, no hair, see am, no hair. Eh? I'll come chase you. Your body go, with my body go come dey do like this. When man, you relax for man and this thing. E onoro egbe, e go dey treat you, e go dey make you dey ginger. Head wey dey leg, head wey dey hand. See, see useless man. How can somebody call this man her wife? How can this one go marry to a dead man wife? Go dey friend dead man wife. Single father no feel omokwa. Ooh, single father that throw away children. They go, oh, kono go kpo. They go, see if I echo. You no go know whether e children. When the woman when carry am come abroad born for am, you no know whether they dey exist. Ah! Na im make e life dey, e go dey. Who get no dey do like this? You no get. Na im make you dey do like this. You wan tell people say you get. Igho aya okpe ano. Igho aya okpe ano. Na money na im take dey know man wey get. No be cloth of so 50,000 cloth come give you. 50,000 euro cloth come give you. 50,000 naira cloth come give you. 60,000 naira cloth come give you. Na you dey come show. Wey be say your mate dey born 10 million naira. Almost 10 million naira for roofing. Ask this man now how much they take the roof house. You no know. Tell this man how much that only the wood they know. Ask this man how much they take they pull wood for house. You no know. Ask am now, building material. How e take dey there now? You no know. The one wey expensive pass, you no know. Ask this man say, which be the best, this thing wey they take dey roof house now, this man no know. Ask am. If you don roof the house, if you don put wood finish, you put roofing, that floor, that roofing, tiles, you come put am. They will roof and do everything. Ask am. Some men wey dey build house, they will say, before you finish everything, they reach 8 million, 6 million. Can this one see 6 million naira take roof house? You wan come chase me. Awalale. This bonfin. This na me you dey talk about the prick and toto. Prick and toto na my topic. You see the one wey I throw away for you, Nana. You see the one wey I throw away for you. I don't have time. I cannot take myself so low. Where be me way? I dey look you like frustrated man. You don go where making where you morning till night. You are home, fooling yourself. Nani, a man from Nigeria, a woman no get no ka muere muere. You become a nanny to a dead man children. Omokpanu Vivian Bieni is a dead man child. Ekpa no wu na him child na him be that boy. Whether you oye oye wo be iri. How your son be like dead man pikin and he resemble death. Now you dey tell say lovely girl again, na dey there come Facebook. You no get wetin you wan talk. I don reach Facebook. You dey learn market. Ask how many men go fit open live video say lovely don come visit am. Una be relevant men. I go with guys wey be say money dey with the man. Ask. Just fine any Benin man. If you see any Benin man go say I date Lovely, you go know say na money na chop for your hand. You get money. I dey follow poor Benin man. Say if I say I wan even friend Benin man, Ekeme, Benin guys no dey quick me friend. Because rieme, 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 I no dey that one. E go make me go gaga. Come here, come dey talk. Dey talk of marry. You marry, you wey marry dead man wife. You wey dey meet yourself for bury ground. No be so. When kegbo were we bury ground. Unta no gwiye lovie. Unta no gwiye lovie. Owi unta. Oh! Ajebo Foundation, Ajebo Foundation, Ajebo Foundation, Ajebo Foundation. Who dey Ajebo Foundation? Ara Ajebo Foundation. If you're chewing, no be that Ajebo Foundation. With your mama. Na your mama na him people come dey, na this your mama be na orphan. Orphan at your mama age, na orphan na him be. Emera, emeje, your mother is an orphan. No jaga tota, no be. Oh, look at this man. When your mate mama, they dey New Benin, they dey control bag of rice. They control this thing, zagodo of oil, drum of oil. Hollandis. Na your mama mate, na dem dey control. Him say ye jeki. Some Benin men, they put pickup. That pickup, that wagon pickup, they put am for their mama hand, make their mama dey carry go market, give their mama house girl. You dey there, dey fool yourself for Europe. You dey mad. That gbeya. Na me you too dey talk of husband and wife. Who wan come marry una? For una community, me. I dey at the way say I dey find. I dey find husband. See ring for my hand. I'm a married woman, okay? Because say Prince Zuzu come out. Because say Prince Zuzu come out, I make you come get this thing say na Prince, na the Prince come wake you up. The Prince, eh? You be snuff when I dey put for nose. The Prince now. Na him be. The Prince na snuff. As the Prince come out, I make am come out. The time when the Prince never come out, why you no come out? Now the Prince come open road weekly. You are a weekly man. Now the Prince come give you, pump you to see that you are a useless man. And then you double me party. Do me you come Amsterdam again. Chelu anu vibe Amsterdam. Iki swogoremu. Do. You know say that time you first dey Amsterdam 4 years ago, they say, "Lovely, where you? Lovely, where you?" Try am. I don even do the Kwaku pass. No. Na this month they do the Kwaku. April, August. Iki ya gbogo, iki so we. I go stab you. Guys, when you dey there, they go help me beat hell out of you. Benin people just dey, hey, who dey fight, who dey fight? That day dem dey say, Benin to the world. No, na serious. Who tell una say na Benin na im dey do that this thing that day? Una no get that this thing. Na Sure man na im get am. Sure land man na im get that festa. No be Benin dey do something for there. No be Edo State dey do something for there. That place, anybody can enter there. Dem dey do the festa na 1 month. Na im dey go anywhere where dem just see say dem dey speak Benin. Hey, Benin to the world, they Benin to the world. And they say, see foolish people. Na the country where those people colonize, na the man get the festa. Every year, once in a year, na im dey do am for summer. Igbo people, you go see the Igbo Auchi, some Benin guys dey there, Oyibo go dey there, Ghana, Sierra Leone, different, different country, they dey there. Nigeria dey cook their own ishewu, cook rice, drink dey there, everything. Different, different country dey cook their own food. Oyibo dey go there. You read there, that day, they say, no, I can't see where Benin people dey do something, Benin to the world. I say, mumu tell una say na Benin, na im get it, this thing. Benin guys just go there, eh? Just like bar, they just go eat, drink. No be Benin program. Now come dey talk say, lovely, where you dey, lovely? You see one girl wey show, you see one beautiful Asian girl wey show for your video, call am, make you ask am who I be. The Asian girl wey show for your video, e fair, eh? I will say you fit get that girl. Go to the video and watch it very well. One Asian girl wey fair well well. Call am, ask am who e be. Na my personal person. Tell am say who lovely be. He go tell you. You are a bullshit. You are making joke. Wala le when you now you when shit e talk pass. If this one shit, you go flush and flush, flush, flush. You go sick. This one. No wa riema we no riema we na totona. We wa riema we no hole. We na erosion le Bini. You the man okpe akun ye a lazy ass man. See the way we take dey shy. Who be that foolish woman wey even see this man say he wan carry this man stay house? Who is that foolish woman? Hello? Who be the foolish woman? You no go see man marry again. You no go even see man stay with. You better go with white man. Me and me care no come. Oh, when now look at madman. Of your man no coca or me me oh me my own me oh. I can Benin man. I've never seen Benin men with this kind of soft, this kind of attitude, this kind of irresponsible acts. This man just possess here. This man is an irresponsible, foolish man, compound fool, but fool, stupid element, condemn element. The man, this abi Odion Lovett when you come dey put life for head. You think say I be lolo? Well, gbẹ No dey shame, useless man. The man wey you dey fight for, Ambrose Ajala, you don ever see say Ambrose Ajala don carry pot put for inside fry pan like this? Put the hair for inside fry pan? Seriously? Are you kidding? Wow! This man is terrible. He's so ridiculous. Where is he coming from? Who is he, by the way? Is this from Edo State? What's this? You don't have plate to put your soup. You don't have plate? You dip your head inside pot. Then where ya or that one we mananya. When where ya or that one. Where ya or that one one where your door ya nanya. Which one you can be person husband for this place now? Or Jeve, I don't, which people they do this kind of thing that how many have ni am fi ogodo ere ni are lema mu ni ya fi aye pa ma kun aye. Look, when somebody see this now, you say, wow, you people, you said that this man living abroad, yes. How many decades? You say this man spent 2 decades and a half. Are you serious? 2 decades and a half? Yeah. Well, then why is it behaving like this? Why is it eating inside the pot like this? Are you mad? So you don't have plate in your house to serve the food. Look at cellophane for fufu. You can't remove. To see this man is a delinquent. You no fit remove fufu for cellophane. Why wa do a man for name? Man, Oga, do you have mortar in Europe? You used to pound this pounded yam. Let me see very well. It's not, you don't show. Let me see. Do you have mortar? Why you pound there for name? Oh, ma bulu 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 boy via you work with kula. Oh, wa ma bulu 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 via you work with ya wari eva ya mo na dagbo here. E wa cheche vai wona gbona ba. No come again. If you die, no come. You are not useful to your community. You are not useful to, you are not a father. You are not useful to your children. You are not useful to your wife. You are just irrelevant man. If you die, bro, don't come back again. Wa ju eche vai. Eh? Anna, go jab Anna of Galilee. Anna of Galilee, yo nyo aju oche va do na gbon na so so eche yo no vai. You no jab Anna of Galilee. Wa ju eche vai. E roso. Because if you roso again, oh, I pity for that boy. Owie iri no ro wani. I pity for Owie iri. That boy wey you dey call your pikin. Now you get pikin. Na him he get that pikin, eh, him. Na him get the pikin. Eh, him go fuck his wife finish. You come, you don, yeah, him don pregnant his wife finish. You come go just dey pour your sperm put for something. Now you come go dey water plant wey him don already plant put for inside his wife womb. You come go there, come dey put water. Dey put that your sperm. Whoever gba me, useless man wey carry depression sperm. Look, seriously? Huh. I can't stay with this man for one day. No, I can't stay with this man for one day. I already video, I go dey pet. Who referee? You want talk? You say, or else I went to school. Shut up. Which school do you attend? Did you breed yourself that you are a such illiterate, uneducated fool? Go do work in when are you school? Where you for go school? Where you je school? Una know say I go school with mouth. You know mouth you want to talk say you go school. The English that fall out of your mouth, the English is so barbaric. The English that falls out from your mouth when you speak, it's like when they pepe yene. Your broken English doesn't even correct. There is no Benin man that speak Pidgin English the way you speak Pidgin English. Where I'm a Benin man, I say Pidgin English all the. Your Pidgin English is barbaric. It's so useless. You cannot speak good English. Talk like say Pidgin English. Talk like say na good English. Now you want speak. This is a man. He said he's a motivational speaker. When he want to say Sharon to people, hi people, good evening, everybody, una good evening, una good evening, una good evening. Let me share, let me share, good evening, good evening. If you carry this one, reach outside, this one no fit express itself now. Oh, now you want to force yourself to be relevant. Yeah, you want to make yourself to be relevant on camera. I look sometimes, I say, oh, delinquency is a disease. It has no medication. This man's stupidity, it has no medication. Doctor cannot solve this man mental issue. This man is totally depressed, disorganized, disarranged. This man, he brain the F. Look at him, look at him, look at him. Oh, yeah. Swallow. Look at somebody's husband. Look at a woman that lost her husband. This man run into the woman's life. The woman even dey regret. Make I no talk say the woman don go marry another man. Na him take keep this man. Any woman that have something to do with this man, you know that the woman is suffering silently, suffering. I think one day, the woman, I think one day the woman will just let go. No, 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 no. The woman will just, oh, it will blow off. Look, how can we have women here now? Women, is this how your men eat? Is it how your men eat? Is it how your men? Even if you see some men, I have never seen, not in Europe. The man, even if say na small soup, na remain for inside. No, no, no. This soup cannot be like this. It's not sufficient. You see somebody like this eating inside the pot like a dog. You know that the soup is not sufficient. It's not sufficient. That is little soup. Hotel pot in yarame. There is no Benin man. No, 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 no. I've seen Benin men. I've seen Benin. Maybe he say you put soup for okpa. I go say, no, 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 who you dey use that okpa dey bring food for you, dey craze. Benin men, they love tradition. They love woman to respect them. Yes, anything you give to Benin man, they love it. You serve them well. They like when you serve them well. The food they want to eat, the food they go want say make you use better plate to bring am. You see this man? This man is finished. He doesn't have soup to eat. He doesn't have enough soup to take the swallow down. That is why he enter inside the soup. He dey scrape am. This man is eating like Ogwomadia. Oh, you Ogwomadia again. Oh. Then you come that time, when I know you come sit there. Now you see some women that time go say, "Come on for that pot, come, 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 may I carry you go?" You know, there is a lot of Ogwomadia that time. This man is Ogwomadia. That kind of man, when no ziwe by ugwa, or are you tell pot to be by? It's not enough. You cannot take the soup and put inside plate. That is why ona when ye ya rio we we kuwawa. Ah, ah. Inamye ya uefe. You are a fucked up man. I never wanted to go deeper like this. If I want to filter you up, I will filter you. Now maybe the caterpillar wey dey Facebook. Whatever nonsense you guys place on Facebook, I will bring my bulldozer to dip it out and filter it, show you like this. Other live video presenter will say, "He will not anything." They will say, "That is lovely work. You don't drag it." You want to talk to me? Like, look at the bitter leaf soup I cook day before yesterday. I packet everything. I put am for freezer. If somebody talk say you want come greet me now, don't need to say I dey go Amsterdam, wan go buy food. I just carry two come out. Tell am say you dey chop with soup well well. Go say yes. I'll carry two come out, warm am for am. If you dey eat, I know say yes. The soup was not enough. Huh. Oh, I don dey pity for am. Oh, I just see Zerara with Facebook. This man is not okay. He just like, you know, if he make am again, he don't know the step that he will take at this moment. And it's already late. Hello, how you doing? What's this? What is this your name? Is it Deli Daniela? Oh yeah, Daniela. La Daniela. Yeah. The soup is not enough. Obi do pataki. A Benin man. I've never seen. I have moved with Benin girls years back. They have boyfriend. I go there. There was one of my Benin girlfriend. Now like this we be. We are just like sister. Then he has a Benin boyfriend. I know the guy. The guy lives in UK. Even when I was doing live video, did you know that my girlfriend said, "My sister lovely"? I say, "Eh?" He said, "Did you know that my boyfriend didn't know you?" I say, "Ah, ah. Bros no know me." Say, "Bros no know you." Say, "Ah, you get one Obiesan wey dey there. You get one fair woman like that wey dey do live video, Obiesan." He come tell am say, "Ah, ah. That is lovely. When my lovely, well, ah, lovely. He said, na lovely be that. Oh, well, go and see your boutique. Say, wow. Na my lovely, na my lovely, na him dey live. Say, yeah, na lovely be that o. That's Benin guy. He get money, die. Get money. First dey Thailand, then he come go London. Na musician na he be. Come here, come dey shout. You know how many Benin guys wey be say, guys, Benin guys, when they go see me that time, they want me to go with them. If I dey do party that time, maybe guest party, that they do birthday. If I reach, if my girlfriend dey come, if my girlfriend, I tell my girlfriend say I dey come, my girlfriend go dey control me, say, where you, where you? Say, I say, my people, that they ask of you. When I go reach, all of them go dey look me. Five Benin boy, they go dey spin me at the same time. Tell your friend say I like am. Tell your friend say I like am. Guys, when you fine, they go tall black. No be all those one na this o. Get one when he die for Nigeria now, they dey call am Osas Dollar. He die for Nigeria. Who knows Osas Dollar? If you be old school, you know Osas Dollar for Padova. Osas Dollar na, may his soul rest in perfect peace. Osas Dollar, eh, na stubborn guy. But when he go dey my girlfriend house, once I enter there, he go cool. He go tell my girlfriend say, make he tell am say, make he tell me say he like me. And na one Ishan girl, na him born for am. My girlfriend go say, no, no, just go there. Me, if he see me, he dey melt. When this useless man dey talk, this efulefu, this efulefu, go Padova, go and see, get one wey they call am Jesus. Na Jesus they dey call am, Osas Jesus, abi wetin they dey call am. Go and ask them, guys, guys. You come dey shout. The man, they will leave Versace and all. I know them. The man, those are Benin guys. Come here, come dey shout. You have na that time, your own lovely. You be small boy for where I dey. You dey crazy. You want make I dey tell you, Benin guys. I will one. Today they are still on. Here you dey here, they use manageable soup take dey chop. You want to dey talk to me? Are you a madman? You dey craze? You dey mad? Umweme masu we ya rieva, we na mu, we na la we kwe pot. The soup is not enough for you. That is why you bury yourself put for inside pot. I wish this soup is enough. I don't think you will enter inside pot to dey chop like this, like dog when they lick pot. Wait, din ya rieva, we kwe pot. If you know say that year for Nigeria, people when you get goat, before you pull, you don carry pot come for kitchen, say you wan go bring water. All the old goat go put head inside. I remember that year. All the old goat, they go dey drag the pot. Where the eva nyana? Where oil lale we mina o ina dey lick pot. Just that time you don talk say iku. You know say that time, if your mama, if your parents get goat, you get pot wey una no dey use again. You know say that they see old pot. If your parents get goat, they go pee this thing, pee yam, anything wey they pee, they go pack am put for inside that pot, put am for outside. Goat, na im goat dey chop for the chop. If they reach there, they go dey chop for inside pot. He's just like a goat. A human being behaving like a goat. Is that not terrible? The soup was not enough. That is why he couldn't take a plate to put the soup. The soup was not enough. He just decided, oh, this soup is not enough. There is no need of taking the soup out of the pot. Let me just use it inside the pot. The soup, I wish this pot is full of soup. Are you going to tell me that he's going to be drawing his mouth inside? No, no, no. It's not going to possible. It's not going to possible because the soup was not enough. It's a pity that a useless old fool like this and an old man, 40 something years, look at the way he's eating. Because the soup is not enough. See the pot wey I take cook soup yesterday. I wash the day before yesterday. Dey there, I wash am. I remove, I pack all the soup. The way wey I take dey pack it and put for inside fridge. E dey there. If I want to eat now, I will put for inside this thing. I no be person wey dey lick soup. If soup too much for semo, I dey bring am out. I no fit swallow am. I dey put small soup for plate. Na so if I wan still eat rice, na small stew na take dey eat rice. If stew too much for rice, the rice go tire me. I no dey enjoy when things too much. If I dey eat sometimes, people dey see the way wey I take dey chop. I fit just dey eat semo like that without no soup. Look, it's not enough. The woman is trying. Vivian is trying. It's not easy to keep this kind of advanced man that consume food, keep it at home without doing nothing. You see? Now I come talk say you wan come saga me, you dey craze. You think say I no wan use lie take saga you. I will wash you, wash your character. I'm going to wash your character, wash it inside cup. I give you to drink it so that you go restore your memory back that you lost years back. Look, look your life. The other day, you dey insult Lolo. Have you ever seen Lolo husband chook hair? When they are talking of husband, you talk of husband. Have you ever seen Lolo husband chook hair for inside pot like this? You dey ask say Lolo dey dey live video reach 1 o'clock. Which time Lolo take dey go work? Lolo supposed to sit down for live video 1 o'clock because her husband is working. Your wife cannot come to live video because your wife, he cannot do it because she's the one working, she's the one feeding you, she's the one taking care of you. Anything you needed, she's the one doing it. That is why she cannot do live video like the way wey Lolo take dey do live video. Do you not see her? That second one wey you saw that day, Lovett, Ojo Lovett. Ojo Lovett can stay for video reach 2 o'clock in the night. Your wife or your widow girlfriend cannot stay live video 2 o'clock in the night because he's the one that feeds you. He clothes you. All, even this thing to barb armpit. Without the woman no buy, you no go fit buy. Shampoo of €1.50, the cheapest one. They no dey even see shampoo of €1.50 again. Shampoo now from €3 go up. You cannot afford it. Then why are you saying you be married man? Why I marry? Why I marry? Why I marry? Like this? Who be that normal human being wey marry you? The woman that puts you when you dey under her roof, eh? He look you like a useless man. Did you see how the woman leave you? The woman just dey follow you, dey do like this. If you don finish, you go comot eye, you come see this useless man. Na so the act, the body way, the woman laugh like this. Lana. I dara konori Vivian Igbavahunu. You cannot see Vivian smile two times. Why me Vivian get, tears go dey comot for her eye. The woman is not okay. He's not happy. A woman that is not happy can never have joy. See my face now. Every day I laugh. If you dey party, you go carry the this thing, you go dey do am with Vivian. Vivian go dey comot here. Vivian do like this. I say, look, their body language is everywhere. The girl, the Vivian will do like this. This one, when you make the work, you dey here, they do this thing. Did you know that Vivian, she regrets of knowing you? He cannot leave because why? Is na manage they manage you so. Why they manage you? If you leave now, Benin people go dey count husband for am. Na him Vivian take dey there. If Vivian comot now, they dey count boyfriend for am. They'll say his husband die. He come go meet Mumu Dana. You no see am? You no know say I can spend 5 hours for here. People, if people dey work, they go dey use am take dey clean house. My video, people dey use am take dey cook, take dey clean house. E get one say, "Mama, I dey use your video take dey clean house." He go laugh, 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 laugh. He say if he dey clean house, no, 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 he don clean am finish. Look at the soup was not enough. Now this one come dey talk to women for social media. The soup was not enough. Even Ambrose Ajala, wey dey stay for kitchen 24 hours, I've never seen Ambrose Ajala put mouth for inside pot like this. No. Epa Eddie Murphy, social media president. I have never seen social media president he put food for mouth like this. I never see social media president don eat pounded yam for Facebook. Wetin social media president dey eat? If him wife dey chop fish sometimes, chop meat sometimes, social media president go take, he go chop am. Social media president no be food type, not a person wey he dey chop. Did you see Ibizugbe? If Ibizugbe want to eat for Facebook, he go carry plate, carry rice, carry spoon. The people that eat in Facebook. Who again? Look at you. Now because say Don Priest come out, now you come tell say you want come out. Now Don Priest, now you want, or you go where lazy, foolish ass man. Don Priest dey talk. If I come sit down now, come dey say, "Don Priest, oh, Don Priest, oh." Now advice I go advise Don Priest, because Don Priest is just like little boy for where I dey. I just advise am. But you, Imugbe ya vawu, you dey mad, dey craze. Say me say something, come give am. What can we, can we? Maybe I can flip picture no go where you ever know na yamu. Where we dey blog you dey go, dey disgwangwan you. Where blogger dey disgwangwan you dey go, dey disgrace you. Now then you go carry the picture. Wa gbe o. I come sit down, use my time, take send picture, come give you as pa wetin, as wetin, as wetin, la? You want come life from? I don't know be say Benin men no good for me to friend. Now the one wey hold money, wey get money, not be all those one wey nothing dey. The one wey hold money, that is when we talk of relationship. E no mu mu fi we kwe potuna. Look, if there was no soup, soup no dey again. Una check if soup true true dey this pot, e reach half, e go pull mouth, no be plate e wan take take am. Ha! We we bo. Wey be say so some guys sef when dem dey cook, when dem no marry, e get where dem go use soup take eat reach. Iya ya, iya ya, dem go throw away am, cook another one. Na if this man dey hio hio take pot. Una hio hio take pot. If soup dey this place, this man for carry plate take take this soup. No soup. Now this one come dey talk to me. Or now, do I go and go on? Me wey go cook, sometimes I will cook like 3 to 4 soup put for inside fridge. Soup dey meet soup for my freezer. 'Cause I dey store am put for freezer. If my one come na mu na their pot or na mu na their mu, 'cause there is no soup for house. E no dey bring money for food. Then I dey manage. Ah! Enter house, no dey come dey zuzu for where women dey. You dey talk. As you dey fool yourself now, fellow man like you say, see am ozuo, ihuo, or go on with Facebook. When your mate dey shift container go house, dey load something for car, dey go house. You dey Facebook, wa gbole maye ho. Or you just boo, no ya man. The pounded yam wey dey eat, e dey make am dey short, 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 short. Or I hear for no one total toilet, or I coin saye toilet na ne. Abi vi akpona. E ari eva eni ane eso wo na wo. Ye wa e man no muri we kunu. See, pounded yam wey dey carry go inside mouth. Jesus Christ. See, serious. We gbelo, we no dama. And they say, "Love me, go find husband, love me, go find." Which husband? Which husband dey here for una community when Lovely wan carry? Which husband dey here? Which husband? Oh, seriously? Let I check well whether I go see anyone. No, abeg, give me 5 euro for there. I mean, 5 euro. Abeg, you get 2 euro for there. Na I wan come go carry. As big as I am, as loyal as I am, you dey mad. You go fit chase me. This man, you never see Versace for your body. No Versace, no Moschino. There is no, no dey wear marker. Na this thing you dey buy, Zara, cheapest, the one wey come cheap pass for Zara. Na him dey wear. Come dey for Facebook, all the whole body go open down. Belle go make fit kpo. No ya mayeko. Look, you craze, you are gbẹ down. Okpeno weje, wa zuwa. No see your life now. My people, me I leave una, come another day, come. This food wey you dey chop so, no, when ma so ya ri eva e. Oh, okpia, na ma gbono mie son, ma gbono yo bo o. Oh, otete poto ya la, ya la la. Na le tete poto awe fe nya ke nya. Tete poto na sa me so kwa. Under of pot when you go put this thing, you go throw win. If some men come, some men go say, "Eh?" Who dey lie? Some men go say, "Eh?" His wife go say, "See, honey, now wow. See soup when you just wash hand put." Na so some men dey when they bring food for house, money. You go say, "Eh, eh, eh, honey, oh." Mo come dey go. I go sleep. You go say, "Eh, honey, ah, ah, you for keep the soup now." You go say, "Oh, I beg you, leave that one." You go report women. Na the woman, na go cook pot of soup. Na go cook ehwe. Na go cook turkey. How much the woman dey receive? How much Vivian dey receive? Oga Zegbe, oga, or as a Nigeria, or Nwa. Na orphanage home. Vivian, two bedroom apartment. Na it take do orphanage home. One side orphanage home, the second side. Na there dey fuck him mama if you reach Nigeria, useless man. You dey talk. When women for abroad, Igbe, na only ashawo, na women take make am for abroad. No be only ashawo. No be women take make am for abroad. No be only ashawo there, dey when woman take make am. Na only ashawo. Woman work for fabrica, dem make am. Women sell igbo for street. Women sell hashish for street. Am I telling Gbiaga why make eh? That nonsense, nonsense, useless talk. No carry am reach where I dey, you dey zuzu. Yeah, when I was where I am, I went out now work pot. Enekwe muno raveki. You are a disgrace. You are a disgrace to Benin men. You are a disgrace to Edo men. You are a disgrace to Edo State men. Look at. Even Oweme cannot eat like this. Oweme cannot eat like this. Ewe no la lo to, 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 wawa. Ewe hi. Ewe no la lo to, wawa. You think say I be all those women when you come talk to daddy? Ewe no la lo to, wawa. Mami women ya ri ma ya vwen ko. Oh! Oh, hi, Tommy, useless man. Una bye bye.